Bhíonn teachta dála Catherine Connolly hain a leir ag an ócáid oscailte sin in Ospidéil na hOllscoile Gaillimh Déardaoin go dtíobhann dúirt Mary Corbett Joyce as a ghlocháin a bhí san Ospidéil lena heithir atá chugainn bliana déag agus cheir scóir ar a stáisiún seo gur tharla Míorúilt snéanad ag an dála an trónún revision mar rial nar a mórán chuiribe fant istehan maidin Déardaoin. Catherine, bhíte sa an ar thugtú faoi deara go raibh an taana ag an dála ciún Déardaoin. Hug, ach just couldn't ni raw an sholo effiguls in Ospidéil. Vi sé I shan seach in an altri. So hug an tishok oraj vra an sin ni lur sé ein ochar a vir trali biogna mor. A cook sé oraj vra vi sé muininoch agus dúirt sé ni mór dúna bheith dearfach leis Gaelta agus ni gan a bheith dúltach an tamgaléir I meascrúdaí eile a dúirt sé ach an rud a súnta sí níor lúr sé gécim beagna mór ach go bháin go bhfuil plan nua don Ryan éigeandála agus timpiste. Agus nuair a bhí an óráid hart chuí an Taoiseach agus burt cheachtadála de Inné Gael trí John Ospidéil chun an písa nua a seola. Mar a hála ní rá spásta cuile gwine agus a rénós bí cuairt déanamh agam hiag ochar a bhí san Ospidéil nó so ní jachi mise in Angelo. Ach hui me hiúil me trí John Ospidéil agus mé gol tríd dúirt dinelum an bhfuil tú ag gol an bhfuil tú ag ar hór an hí sí agus dúirt ben ná tá mar cuairt. So sin an cuia fuair me ma gur hiúil an Taoiseach trí John Ospidéil. Ach de ré mar a higam níor wach sé beagna mór leis an accident and emergency. Agus hiúil me tríd agus bhí sé ciún golóir. Ná ní rang me las jitan dar a stúnta. Ní him a ról galas jachan sin áit dan na nochar agus dan na haltrí agus na doctorí. Ach tífan wit san áit paibli ní rang mór an agus eiste golóir bhí alán leba follovan. So an sin fuair me ma ó gléachna ní a bháin ó fáric ach óid gwine eile go rá corrigéala gist agus go rá ochar an ach bhí siad corra I bhallach. Mar sin a dúirs páric MacDonagh. Dúirs te go ben rud a hála an dráma óchasteach go handúil san éana timpiste agus ag an dá go gláánúmachad go gurúí a náti cínteiliad nach bheiciad. Cholatas san scéil sin mar sin ó áthir eile chama. Cínse chúla agus actually ó ma haihi héin an céding hí cuige ocht ochar trali sin céding an de March hí dacha de dó agus an sin Míorúilt an Déardaoin hí fihe sé dar leis na figurí atá os má cór ón INMO. So cuige ocht síos go fihe sé. Now an rud a súnta sí le mé san City Tribune a ríis agus chuir sé stracharum. Doscail siad na labba a bhí dúnta I mór de Finbars. Now an ceist cén fá a bhfuil labadúnta ar réon cór. Labadúnta I mór de Finbars agus doscail siad sé labba an sin chun spása dhéanamh don na daoine a bheith na trolleys fís. Ach a Catherine, lena gceart a thuirt go bhhainisteocht an Ospidéil. An náiríre a meitse wathalóbsan pectúr nachmeach fíor a chuir faoihráid an tíisi máta siad a géire an náiríre go núsáideach sesin an tionchur nach beg atá ige le fása chuir chósaí. Ar féidir in chreistúint go meach an Ospidéil a géire spáint chuirí níosán na mar atá siad. Garbla níle sagan cén chuí freigra hórte an ceisisin an bhfuil tú igén tú gur ceart ochar a choiríhla? Níl me árá sin chuiribe ach tá rá ar féidir in rá goach éon údar ag an Ospidéil sníana nach sé níosá an Ospidéil go bheiceach an Taoiseach cuasaí mar atá siad. Go leiscail se. Ní hé sin an rud a hála I áíre ní higamm ba cór an bhainisteach de choranúil go solir don Taoiseach ach tá an cosúlacht ar an scéil gur corrigéala bhí an mar ní jachi an Taoiseach is te chorbe na beidir go bhfuil me míceart ach gon méid ólis atá agamsa níor bhac sé beag na mór lena nochar a bhí ar na trolleys. Ach a cheart chóhalisteach ce bhhain na teáilisteach ní sé gur crapas os chun muile ní chur cóirlaí sé réanana tá sé chluiste ní scéalta ní cha séad. Ní féidir óráid frá a chóirt I deachtain leis I seancheach na naltrí. Óráid frá gan an ggéircéim a lua. Cén sort corrigéala sin. Cinse bhí deiscéil an áit nua á oscailt. Ach níor chuir sé fiú sin I ggóics. Ní labba breise amháin. Níor lúr sé go rá labba dúnta I ní Finbars
sé ó seach le bedúnta. Now an céadú a fuair mise amach go raibh na leis sin dúnta cúpla teachtain ó hin nuair a bhí mar ag lé na hobrádlinn a dá dúnta í farcmhuirlanna. Agus an sin fuair mar amach go raibh le bedúnta, dúrúlinn go raibh siad oscailte go léir, agus a rís fuair mar ma anis nach bhfuil siad oscailte. So tá rud Harbheith ní matla má focail lofa. Ach tá rud Harbheith lofa an seo, an tíisio gingália, agus níl rinsin éige na firací Onrocha a álama. Catherine Bayer in fille scéal á méidin lech gur mí mágad an teachta dála Catherine Connolly in sin.